saya dari UT Kabupaten. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Bagaimana kabarnya hari ini? Iya, tentunya baik semuanya ya. Coba Bu Guru cek kehadiran hari ini. Siapa yang nggak masuk hari ini? Semua masuk ya? Alhamdulillah. Iya. Pagi ini Ibu tunjuk Enggar maju ke depan untuk memimpin berdoa pagi hari ini serta menyanyikan lagu Indonesia Raya bersama teman-teman dan membacakan Pancasila nanti akan ditirukan sama semua temannya. Ayo Enggar maju ke depan. Kali ini Ibu meminta untuk salah satu dari kalian bercerita tentang dongeng yang kalian anak-anak yang kita pelajari kemarin. Iya, siapa? Coba angkat tangan. Iya, Farah apa? Iya, pelajaran selanjutnya kita akan belajar di halaman 171. Silakan dibuka anak-anak. Siapa yang tahu dari pembelajaran ke-6 ini kita akan belajar apa? Angkat tangan. Iya, siapa itu? Yang angkat tangan apa? Benda yang kamu ketahui di sekitar. Lalu warnanya sudah kita kenali kemarin ya. Terus selanjutnya permukaannya itu seperti apa? Nanti kita bahas. Jadi di sini sudah ditempelkan sebuah gambar yang akan dipelajari. Ini termasuk pembelajaran perbaikan ini, yaitu dengan mengamati siswa dapat menunjukkan kosakata-kosakata yang ada pada benda di lingkungan sekitar. Jadi anak-anak mengamati, siswa dapat menunjukkan kosakata berbagai jenis benda yang ada di lingkungan sekitar. Dengan mengamati, siswa dapat membedakan berbagai jenis benda yang ada di lingkungan sekitar. Setelah mengamati, siswa juga dapat menguraikan atau menggali informasi tentang kegunaan dari berbagai benda yang ada di lingkungan sekitar. Juga ada gelas. Gelas ini untuk apa, Cah? Untuk minum. Nah, di sini juga ada pintu. Nah, pintu. Di sini ada buku. Buku. Ada almari. Yang lainnya kalian bisa menyebutkan lagi. Nanti kita buat kelompok dari satu kelas ini menjadi beberapa kelompok untuk mengamati berbagai benda yang ada di lingkungan sekitar. Sekarang Ibu memberikan sebuah lembar kerja siswa, nanti digunakan untuk mengamati berbagai benda yang ada di sekitar kalian. Nah, ini nanti lembar kerja siswa telah usai dikerjakan. Ya, terima kasih karena waktunya telah habis. Guru bertanya, pembelajaran apa saja yang kalian dapat hari ini anak-anak? Ya, betul. Apalagi? Iya, benar. Jadi kita belajar tentang ciri-ciri benda yang ada di lingkungan sekitar, terus kegunaannya, kegunaan dari benda-benda tersebut, serta menggali informasi dan kosakata yang terdapat pada jenis benda yang ada di sekitar. Oke, Ibu Guru beri tugas untuk dikerjakan di rumah bersama orang tua. Mari teman-teman, ya, kita menyanyikan lagu daerah. Silakan dipimpin oleh Farah. Terima kasih pembelajaran hari ini. Semoga bermanfaat. Kita akan bertemu lagi di hari besok. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.